nüüd hakkas, ma mõtlesin teha oma lastega podcasti. No tegelikult podcast tähendab seda, et see on jutusaade, et saab rääkida nagu üksteisega koos. Aga ma teen praegu eksprompt podcasti koos Jeesusega. Et kui mina nagu räägin, siis ma usun, et Jeesus kasutab mind ja minu sõnu. Ja ta on minu sees ja ta kasutab mind nagu keha. Kõige hullem oli see, et ma ei leidnud isegi kammi, sest see läks autoga kaasa. Aga see pole ka kõige olulisem. Kõige olulisem on südamehoiak. Kõige olulisem on see, et ma hoolin oma lastest ja ma tahan, et neil läheks väga hästi. Ma ei taha siin esineda, ma tahaks lihtsalt rääkida iseendaga, arutleda ja õpetada teid. Ja ma proovin, et kuidas see mul nagu välja tuleb minu enda oma armsate, kõige kallimatega. Mismoodi nemad suhtuvad sellesse. Ja ma ütlen veel kord, ma olen väga õnnelik. Ma olen nii õnnelik, et mul on nii ilusad ja tublid ja head lapsed. Midagi ma olen õieti teinud. Ma nii hoolin teist. Ma tean, et Jeesus ei ole andnud mulle teid niisama. Ta on andnud mulle teid, et te kasvataksite minust parem inimese. Normaalse. Ja et ma elaksin täisväärtuslikku elu. Ja ma olengi elanud täisväärtuslikku elu. Ma tahan teile öelda seda, et ma olen õnnelik ja te ei pea minu pärast üldse muretsema. Sest ma olen Jeesuse kätes. Kõik, mis mul on, ma olen väga rikas. Kõik, mis mul on Jeesus mulle andnud. Ta on andnud mulle nii palju. Ta on andnud mulle nii palju. Ma olen nii tänulik, et mul on lapselapsed. Ja ma olen nii tänulik, et mul on lapsed. See toob mulle nii tohutu suure rahu. Aga ma tean seda, et ma saan usaldada kõik teid, kõige oma kallimad. Kogu oma vara ja kallimad, et olete minu varandus. Ma saan usaldada kõik Jeesuse kätte. Ma ei hakka teid üldse sundima tulema kirikusse, sundima teid uskuma, sundima seda, et Jeesus aitab elada normaalset elu. Ta aitab elada täiuslikku, täisväärtuslikku elu. Ta aitab andestada kõike. Ta teeb seda, sest ta nii armastab mind. Ta ei taha seda teha sunniviisiliselt. Aga ma luban. Ja ma tean, et ta on juhtinud mind sünnist saati. Ta on juhatanud mind sünnist saati. Ilma, et ma oleks seda teadnud. Kuigi ma tundsin mu südames sees. Ma rääkisin kellegiga. Kui ma tulin koolist koju ja keegi oli mind narrinud. Ma olin nii kurb. Ja kogu raskus nagu läks ära, kui ma sain rääkida. Ja ma nüüd tean, et see oli palve. See oli kõige siiram palve üldse. Kõige siiram. Ma mõtlesin, ma tunnen ennast siin mugavalt. Tegin omale teed. Ja mul on esimene podcast koos Jeesusega. Tema räägib minu kaudu. Ma küsin tema käest küsimusi ja siis ta vastab. Ma küsin Jeesus, miks ma olen siin? Miks ma elan siin maailmas? Tema käest ma saan ainult vastuse, mitte kellegi teise. Tema annab mulle vastused, kõik vastused. See ei ole tulnud minu peast. See ei ole tulnud minu peast. Ja ma olen ka isiksus. Ma nägin täna öösel une. Ma küsisin Jeesuse käest, et kas tõesti sa suudad teha elu. Jeesus, kas tõesti sa suudad teha elu, et oleks normaalne, et kõik oleks nagu normaalne?
ma ei ole täiuslik ju. Kas ma saan olla normaalne? Ma küsin Jeesus sinu käest, kas ma saan olla normaalne? Jah, ma saan. Ma saan. Lõpuks, kui ma siit taevasse sinu juurde tulen, Jeesus, siis ma olen täiuslik. Ja siis on elu selline, nagu ma olen igatsenud. Ma saan juba oma igatsused tegelikult siin maa peal juba ära. Ma saan nii palju, ma ei julge enam midagi soovida. Kõik soovid täituvad. Ma mõtlesin, et Jeesus on andnud mulle nii palju jõudu. Jah, ma tegin seda. Ma võib-olla natuke liiga palju olen töötanud. See ei ole ka ju hea, sellepärast inimene peab puhkama. Aga ma tunnen tohutu powerit, tohutu jõudu. Mul on kogu aeg. Mul on hästi pikk selline tahtejõud. Ma suudan teha järjest 24/7 tööd. Aga muidugi see ei ole ju tegelikult ju Jumala plaan, et ma peaksin 24/7 töötama. Jah, Jeesus on toonud mulle rahu selles suhtes ja ma olen võtnud pühapäevad, et ma siis ei tee tööd, siis ma veedan aega temaga. Ja mul on kõik, kui ma läksin uuesti kirikusse ja rünnakud tulid, kui me alustasime kirikus. Oi, olid alguses rünnakud, sest ma ei olnud täiuslik. Ma ei andnud kõike Jumalale üle ennast, ma ei andnud üldse. Ma olin nagu selline kange. Ma võiks öelda, et ma olin purikas täielikult. Egon pandi ka mu kõrvale sellepärast, et mind lihvida. Kõik minu nurgad maha, sellepärast, et ma olin kange. Ma olin purikas. Ma olin tõesti, ma pidin oma tahtmise saama. Eks tema ka oli. Me tulime erinevatest kohtadest ja see harjumine võtab tegelikult väga palju aega. Ja andestamine ja kõik see. Ma tean, et meid rünnati, sest saatan teadis, et me oleme väga ohtlikud. Uudo sai kõrgele, Karret sai kõrgele, Triinu sai kõrgele. Meie perekond on hoitud. Ma tean seda. Ma tean seda, et te sisimas usute Jeesust. Te olete nii kallid mulle. Ma tahaks rääkida oma elust. Tahaks rääkida sellest, kuidas Jumal toob mulle rahu. Ma ei vihasta enam nii kergelt. Siis kui ma vahepeal, mul oli see probleem, et ma vihastasin kergelt. Et ma mõtlesin ka, et peab olema kõik täiuslik. Et kõik peab olema korras. Ma ei suutnud taluda enda ümber, kui mingi asi oli tegemata. Siis kui keegi inimene ajas mind närvi, või Egon ajas mind närvi, siis tegelikult ka lapsed, teie ajasite mind endast välja ja ma vihastasin. Aga ma kohe andestasin teile. Päriselt. Sest ma armastan teid. Tingimusteta. Ma ei hakanud ju mingid tingimused. Kui sa seda teed, siis mina armastan. Ei, ma armastasin isegi siis, kui te ei teinud kõike nagu pidi. Kui te tegitegi neid asju, mis mulle ei meeldinud. Ma ei mäleta neid enam. Need on mul peast pühitud. Ma mäletan, et meie perekond oli tegelikult normaalne. Ma mäletan ainult head. Need vihastamised ja asjad tulevad igasse perekonda. Mitte keegi ei ole täiuslik. Mitte keegi. Aga ma olen nii tänulik. Ma tulin uuesti Jumala juurde tagasi. Kas nüüd saab juba 3 aastat täis? Ma mõtlesin sedasi, et piisab sellest, et ma kuulan Metsala koguduse jutlusi. Sest need olid nii normaalsed jutlused. Ma sain nendest aru. Ja peabki leidma omale sellise koguduse, mis on sinu jaoks vastuvõetav. Sest inimesi on nii palju erinevaid ja mõni inimene tahab olla rõõmus, mõni tahab olla vaikselt, mõni tahab nutta, mõni tahab naerda. See on normaalne, et sa leiad sellise koguduse, kus pastor räägib sinule arusaadavalt Jeesusest. Ja elu. Ja siis see Piibel on ju tegelikult instruktsiooniraamat, inimese õpetus, et inimene ei läheks katki.
see on nagu, me oleks nagu imeliselt loodud masinad, mitte masinad, ei. Meil on olemas, tegelikult meid on loodud Jumala järgi, Jumala moodi ja see on võimsam kui masin. Ja me oleme imeliselt loodud Jumala näo järele, Jumala sarnased, me oleme nii olulised, mitte üks inimene ei ole mõttetu, mitte üks inimene. Jumal armastab kõiki, isegi neid, kes lähevad hukatusse, isegi neid, kes teevad koledusi. Ta armastab kõiki, ta tõmbab kõiki, ta kustutab kõik patud, mis sa oled valesti teinud. Ta kustutab, ta annab armu peale. Sa annad Jeesus armu. Ma olen nii tänulik selle eest. Ma olen tänulik selle hea tunde eest, selle niivõrd hea tunne on lihtsalt, see on niisugune nagu püha vaim tuleb minu sisse ja mul ei ole mitte kellegi vastu mitte midagi, mitte kellegi inimese vastu mitte midagi halba. Isegi siis, kui nad teevad midagi valesti või midagi. Aga ma tunnen ennast nii hästi, kui on ümberringi torm, kui on ümberringi vaikus, kui meri oleks peegelsile, kui meri vahutab ja keeb, ikka ma tunnen rahu, ma kuulen seda rahu, ma näen seda rahu, ma tunnen füüsiliselt seda rahu. See on lihtsalt nii hea. See on lihtsalt nii hea. Ja siis need märgid, mis kõik juhtuvad. Näiteks mul oli nii, et äkki oli mingi sisemine sund või nüüd ma pidin keeltes palvetama. See oli see, ma pean vist vahepeal katkestama, sellepärast ma ei saa muidu seda edasi. Ma olen juba 12 minutit rääkinud. Ma pean selle tunnistuse järgmisesse panema.